Oroniyo rang rwna thung. Tei kaisa hwnkha khe boso brwngni chini chukbar sungmani je mairung khangmani. Oro je pachai tongnai je thangya. Nirok phano lainai chokdri song bo haino nirok to chongjakya bwle chokdri song ta thani ko. Oro ta kok sanai tongmani de. Nirok bo haino jotono luku luku o je khe phano mairung khangani wnglang thung. Karon jotono mai kwtal narwk bai di, sugui nai, kaha khe khlai, kwthar khe khlaiwi nai, bono chukbar sungma rwani hinwi nai. Nirok rokha hwnkhe bono no jemon oklik phro oroniyo hoda kok malaimani jagao kwbangma no tongo chini kwrwi borok tongo. Nangkhai bo treno aroniyo rwnai ja. Hodani school tongo, choli tongo, omo hai rwnai. Omo hai phano nwng aro rola hakha khe bo pairoi si nini omo chukbar sungmani o sogwi laha. Pari jaga to tlang tong ble, o mairung, je jaga moyalo buthu wngkha khe aro thike tlangwi sungjao kisa kisa khe tlangwi, nini bo sokjak se wnglaha. Hani bagno je jani ja mai kwtal kwthar wngkha khe aroniyo chukbaro bo haino joto robai na twi. Omo kobokmung. Hai twi no chini ri sung nana tiyar roma rok to rolai tongo no. Boni bade sasi. Koyekta jaga hwnkha khe daityo nawi nai chini kirton ni dress jate robai na twi, bo haino moyal moyalo tangnai bo, o tabokni ri rok akorok khlai khe 60-70 hajar thango ta, hwnkhe erokom romani to kwbangma tongo. Hwnkhe omo hai rok bo haino chwng teisa pirinai chini culture no swnamani malainai, ani si boni kobokmung se omo. Hambai.